Малашне вӗсен вӑйсӑррисене пулӑшмалла, шанчӑклӑ тус пулмалла. Шупашкарти 201-мӗш ача садӗнче Тимуровсен ушкӑнӗ йӗркеленчӗ. Наш девиз! Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе! 201-мӗш ача садӗнчи пепкесем ҫак самантран тимуровецсем. Чӑн-чӑн тимуровец мӗнле пулмаллине вӗсене ӑнлантарнӑ. Ырӑ ӗҫсем тӑвакан, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшакан, ваттисене хисеплекен тата хӳтӗлекен вӑл. Ку ята тивӗҫесси кашнишӗнех яваплӑ самант пулчӗ. Хаваслӑ лару-тӑрура 40-мӗш шкулта вӗренекен кадетсем аслӑ ушкӑнри ачасене тимуровецсен йышне илчӗҫ. Кашниех аслӑ юлташран галстук тивӗҫрӗ. Тӑван ҫӗршыва, ҫемьене юратма вӗрентес тесе садикра час-часах тӗрлӗ вӑйӑсем, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем. Сывлӑшпа ҫар вӑйӗсен ветеранӗ Олег Елугин пӗчӗк ачасене чи ырӑ тата усӑллӑ ӗҫсене ҫырса пыма Тимуровец кӗнекине валеҫсе пачӗ. Пӗчӗкскерсем вара Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме яланах хатӗр пулма, лайӑх вӗренме, шанчӑклӑ тус пулса ыттисене тӗслӗх кӑтартма тупа турӗҫ. Пушӑ вӑхӑта килте те ахаль ирттермелле мар вӗсен, аслисене пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Олег Якимов.